Tsob no kub hnyiab tas lawm tab sis lub txiv tsis kub hnyiab na. Cov txiv no zoo nkauj heev. Txiv cuab thoj na, peb sab peb teb chaws Nplog mas yog lub txiv xim dawb dawb ntsuab ntsuab zoo nkauj daj daj yom, thaum siav lawm. Tab sis tsob no mas liab liab lawm. Nyob tas no nyuam qhuav pom heev na, qhia nej, zoo nkauj tshaj plaws. Lub no yog txiv cuab thoj lawm. Tsob ntoo zoo no cov nplooj liab liab tsis ntsuab ntsuab lawm. Tiam sis rov qab los ua zoo saib na has cov ntoo txiv cuab thoj no yog yam ntoo ntshav na, txiv cuab thoj ntshav. Zoo nkauj tshaj na, qhia nej, lawm zoo no yog txiv cuab thoj na. Tawm plab liab mas zoo tshaj plaws. Tej no txiv qab tiag tiag. Tawm plab liab mas noj lub txiv no nrog cov ntsis no. No tsis qees ncauj li, zom yog koj noj txiv qaub es qaub hniav lawm na, es thiab thiab hniav. Nqos qab ncauj yuav tshuav qhov nqos nplaig lawm. Tsis tau noj dua, tuaj noj tim no saib. Zoo nkauj tiag tiag. Ne, thaum de sab hauv no ces zoo no tab sis thaum mus noj ces zoo tej tswb noj pas tab na. Ub, ntsuab los liab liab sav yog. Tsis yog tias sab hauv dawb dawb yam peb yom. Ub, txaus ntshai dhau tej tswb. Nws tsis yog tuaj thaij neem, tuaj muab lawv cov txiv de noj nkaus. No tuaj pom lawv cov txiv ntshav ntshav no cia li tawm hauv dej los noj txiv. Tawm hauv dej los noj txiv mas hais tiag tiag, de tshiab ntawd. Lub no mas, lub no nyuam qhuav de ntawd. Muaj kas li. Lawv tsis muab ntim hnab ya. Zoo li thaum uas pib txig na, me li no na. Zaj laug nyob hauv pas dej mas tawm tuaj tshaib plab heev, tuaj nyiag lawv tej txiv hmab txiv ntoo tom tog tsev noj mas noj mas noj lawv lus lawv lus, tsis paub so li. Sim no noj tag los de dua, noj tag de dua, vim qab dhau, noj ntse ntse muag. Tos luag hais tias